Ọ bu vbe. Ọkpa ẹbẹghe wẹ na ne unu. Ẹdẹ ọkpa, mudia. Bu mẹ, bu mẹ kama wẹ. Ọkpa. Mudia. Che ọ bu wẹ. Ẹ bu. Ipi sẹ ọghomwẹ, ọghomwẹ natural nọ, wẹ na ọ mẹ nọ. Father, dọmọ sa. Tuogbe! Igho mẹ. Father, mọ ghẹ, ma te na wẹ this Saturday na, ma ta ma. Ta ma na. Na wẹ ya rhie igho nuẹn. But this Saturday ne uwa dee na, uwa wẹ a gha ye moto vbe ni koko ọkpa. This Saturday nọ khin vbọ? Ne ọ gberra abi ne ọ dee? Ne ọ dee na nọ, ne ọ dee na nọ, ne ọ dee ma wẹ ka ta nian. Umẹ ne wẹ this Saturday ne ọ dee, ọ ka vbe bun. Don't forget. U ma ye Saturday gberra nẹ. Ẹ company na khin na ma kpọnmwẹ. Ẹ company na khin na ma kpọnmwẹ. Na be pure water with all. Ikpolo, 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 next week ikpolo si mẹ, ẹ mọ. Ke wọ kpolo week na. Ma. Ẹ ti rọ ẹtọ na rọ. Ya, igbisẹ yẹ na nẹ Saturday. Epa la, this Saturday, wa igho mẹ nẹ, ya ke igho nẹ la. Ma. Epa la o, Saturday ọ bu ẹgbera na wo wo. Ogun bua. I ma sẹ boyfriend wẹ vbe ibo wa na. Ke ọmọ yi ọni na kọ kisa. A gha sẹ usẹ vbe agbọn, a ghi miẹn oya ne a ghi re, a ghi miẹn usẹ ne a ghi sẹ. Ọna mi igho. Ẹ worry, a zẹkẹ ya tama. Inẹ. Landlord mi. Ẹ i nọ nian, 10,000 naira mwẹ wẹ re. Afanfan wẹ nọ. Afanfan. Tabo kha wọn rhie owẹ ne ọ kpola ikun na fẹ otọ rre. Ọ kpolẹ. Yọ kha kherhe, vbọle ru ye toro na vbe na ghe na na. Ọnise, ọnise. Ẹnu ẹre aro, ọnise. Igho na, wa na miẹn. I wẹ ne u worry. So far pay, no need important. Ẹ worry. But the only thing, ya no follow down, eh? Ẹ worry. Ma be say, ni ma be, ma be ya like, but ẹ worry. Oyan ne u khuaro da o. Ẹhẹn, kẹ vbe a mọ ni o, ẹ worry. Kọ. Kọ. Sẹ mwẹ ne uwẹ. Vbe ta na ya miẹn egbe sẹ. Kọ, kọ, wa kparo wa. Mo kparo wa. Kọ, ọdafẹn ẹre vbo? Ọdafẹn mwẹ ọ rre iwinna. Ọdafẹn ruẹ wa ye iwinna? Ọ rre iwinna. Ba kọ, wa ru mwẹ emwi ne u ru na yan. Inu emwi ne I ru? Wa rre owa. I wa rre owa. Ọdafẹn mwẹ ọkpa ye iwinna. Irẹn ọkpa ru mwẹ. Irẹn ọkpa rre ogie. Irẹn ọkpa ru mwẹ. Irẹn ọkpa rre ogie. Igho owa, irẹn ọkpa. Ọ ghi to mwẹ. Mẹ te vbe gu uwẹ gua wa sẹ kpa vbe ẹghẹ ni, emwi ne I ka vbe tama ruẹ vbe ẹghẹ ni. Wẹ ye yerre. Ma ghi yerre emwi ne I tama ruẹ. Ma ghi ye. Iya, ọ wẹ kini wi do. Na vbe tama ruẹ. Yerre nẹ, yerre nẹ, yerre nẹ. Iya, ọse mwẹ. Wa ye owẹ kan. I ma gha da fọ mwẹ a kue. Wẹ si, emwi ya tama otọ. Wẹ ti mu mwẹ, wa mu mwẹ. Iya, ọse mwẹ. Wẹ keep a secret. Wọ na. Owẹ si, wa mu kpa rre ba. Wa do aro uwu igho, ọdafẹn ne uwẹ vbe kha na do aro, wẹ na miẹn igho. Igho a kere. Iran miẹn igho ne egbe vbe wẹ yẹn. Ẹmwata. Iyi. Ọ ma sẹ mwẹ, vbe a i rhie guẹ. Ma, wa ghi mwẹ, anything mwẹ, a rhie gu mwẹ. Ọ ma sẹ mwẹ, gele mu. Ne I mu ẹtin yan. Ne I mu ẹtin yan. Wo ghi? Lare, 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 dọlọ igho mwẹ, dọlọ igho mwẹ. Wa dọlọ igho mwẹ, igho mwẹ, igho mwẹ. Igho mwẹ. Igho mwẹ. Iran Good Samaritan. Ẹ, igho ma ya Good Samaritan church. Wa, igho wa ya zẹ offering. Wa gu mwẹ igho wa sẹ anu samosa, Osanobua ya te zẹ offering vbe na. Imẹ igho, ẹ, ya di igho ye wa ko, ya tọ ye. Igho mwẹ. Ima ni igho mwẹ, igho mwẹ. Igho mwẹ. Ima ni o. Igho mwẹ. Okay, okay, wo. Igho mwẹ. Tie baba rhie igho wẹ. Igho mwẹ. E baba rhie igho wẹ na. Bọlọ wa, ti na ni wa. Ai igho mwẹ. Wọ́n rhie. Egbe wọ mwẹ. U mwẹ mwẹ ya. U mwẹ mwẹ. A rhie igho mwẹ. Mẹ nọ. Jesus. Wọ́n rẹ̀. Àti mi. Wọ́n rẹ̀. Wọ́n rẹ̀. Ó mi rẹ̀ ẹ̀ wẹ̀. Deghẹ ne ẹ deke. Wa ti yan wa rhie igho mwẹ. Ẹ ye. Wa ya ẹvbo. Wa ya ẹvbo ye. Wa ya ẹvbo igho mwẹ. Boyfriend ni, landlord na rre, da rre evba ni, ọ khian gbe isẹn ye ẹkpo ọghẹ. Ẹ na die wẹ na do rhie vbe ghi ye mẹ kherhe, I ma rhie ya, na do rhie kherhe vbe na ya pay the last rent, mẹ vbe ke na biẹ yi back. Jesus! I ma rhie ya, kherhe rhie. Ee, ee, da, da, I wait here. Wa, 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 no. Wait, I wait here. Why, why, why this guy? Wa, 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 lẹ ni. Wait here. Ee, ya, ọmọ yẹn sẹ. Bẹ́ẹ̀ ni mo lọ, ẹ, ee, gbẹgbẹ, kí ọ, kí ọ, lẹ, lẹ, lẹ. Ya, mo na bu ẹ, ẹ, ẹ. Wait here, wait here. Wait here. Ọjẹ rẹ. Ọmọ yẹn ti ya. Ọwọ, ọwọ, ọsẹ mi to ya sukuru. Bọ́lí, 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 bọ́lí. Ọsẹ mi to gbọ mi. Jesus. Mo ti yan. Jesus. Ẹ, wẹ, wẹ, wẹ. Bọ́lí. Wa, wa gbẹ wa. Mo ti yan. Ẹ, no, no, kill it. Tẹnọ kill it. Wa, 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 wa. Tẹnọ kill it. Wa, wa, wa. Wẹ ne wa mu egbe na bu ẹ, ẹ wa wa ye na. Ẹ wa, ọsẹ mi to ya gbọ mi. Ẹghẹ mwẹ gha sẹ, I ta omu odukhunmwu, uwa rre odaro. Sweetheart. Ah, Nọyaẹnmwa. Ọ rre dian? Ẹ, I rre dian. Ọ che tẹle. Kọ. Wa so, kọ. La uwo, emani, eni wa ya wa rre na. Wẹ hẹ nian, wẹ trust. Aiko, ẹ? Yo, Osanobua, Nọyaẹnmwa ọkpa rre iwinna nẹ nian. Hàn? Vbene ọkpa na nian, uwẹ na kpọkhan do ya la owa. Hàn? Uwu ni na, ọ hẹn gele to mwẹ. Hàn? Ọ hẹn gele to mwẹ. Rẹn ọkpa vbe igho owa, rẹn ọkpa vbe igho gas, rẹn ọkpa vbe umwẹ, rẹn ọkpa vbe ogie. Hàn? Jesu ne erha mwẹ. Wa ke suẹn. Ọ ma. Iyayi wẹ jọje mwẹ wẹ, irẹn iyore gun wa sẹ. A mu ẹma adafẹn vbe ọrre. Ya mu ẹma, ya mu ẹma, because ọ ma to mwẹ. Ma to mwẹ. Ya mu ẹma. Erriọ a wa wẹ. Erriọ a wẹ. Gbọyọ. Ya wa gbe la wẹ, gbe la, la ye la wẹ. Ojú ya mẹ. Igho mẹ rhie wa mẹ ti ya. Uwọ dia, uyi vbe koko nẹ. Igho mẹ rhie wa mẹ ti ya. Ọ biẹ ẹ. Ọ biẹ baba la bala nene okpia ko sa jima mama. Ah. Wetin? Wetin? Ime ti ojú ọgbọ ẹ. Ye la wo, ye la re, ye la wo, gi ma la wa, ege wo, ọba, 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 la wo, ye, Ade, la ye, la, Ade. Osayi wo? Sayi! Ye la wo, la ye. Osayi na o! Sayi! Sayi! La ye. Ye! Ye, la wo, la wo, ye, la wo, la wo. Sayi! Osayi o! Sayi! Ah, ọmọ ti yan. Àwọn ọmọ rẹ ni a rí bẹ́ẹ̀. Igbe bẹ̀rẹ̀ kọ̀kọ̀. Iri wẹ o. Iri wẹ. Iwu nẹ. Iwu. Iwu nẹ. Agbọnẹ. Agbọnẹ. Iwu nẹ. Ọkùnrin. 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 Ije. Ije. Ye la. Ye la. Ije. Ije. Ọma. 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 Nanyamwẹ, kọ rre edian. Te kọlọ vbe ọkpa vbe odọ. Kọ. Noble boy, I dey try. No buy my vision. No ya take. Wa ni wu, wa mu ọghọ vberriọ, a wẹ, wa vbe nẹ emwi. Eba ẹmwẹ alata, ma rẹn igho rhọkpa yọ vbe nọ ra, ya yọ. A te ni te gbe, te gbe, gbe. Usẹ ne mẹ tama. Irẹn ni mu rre na. Ẹhẹn, ọ vẹ nẹ. I ka tama wẹ, asọn nẹ dia si nọ. I na wẹ, imina ne imina yan egbe. Kpẹdẹ nẹ ke mẹ ne imina ni yan egbe. Ọmwẹmwẹ gha khu wẹ khian, ọmwẹmwẹ gha khu wẹ khian, ọmwẹmwẹ gha khu wẹ khian. E rescue, rescue, e rescue wẹ vbe imina ni. I ghi tama wẹ, I na wẹ, okue khian na khin. Wẹ o, ẹwẹ, imina kẹkan nọ. Imina kẹkan ni. Nene ọmwẹmwẹ ne ọ khuẹ khian ni, eghan, ẹ u mu egbe. Ẹ i mẹ. Ee, u mwẹ tama wẹ. Ẹ i mẹ wa ni. Aso, ẹ u wẹ. Ọma, iran ye ghẹ uwo ọtẹn Efosa, ne okhuo, ne iran mu. ne ọ tie egbe ẹre, na bibi ma ma shẹkẹ, ọ gha hu ẹre, ọ gha hu ẹre vbe kpọnmọ ọkpa ne ọ rre uwọnmwẹ. Iyayi, school wa tie, ne wọ rre school. Nene school ni nọ ye ni KG 1, 2, 3. Ọ do la university, ghẹ gu na ma wẹ. U bẹghe normal work ni ẹko winna na. I ma he winna iwinna vbe ne ọ wegbe. Na na ye school vbe ẹvbo na, high school wa tie ẹre. I ma he ye university ni dẹ. Iye erha mwẹ vbe iye mwẹ miẹn ọvbokhan na, lahọ, I nọ kan ni. Wa cancel ghẹ, wa wa vbe khian nẹ, once wa suẹn iwinna ni dẹ, ọ gele ru ọnọnọ ta. Ẹ wọ Bridget, uwẹ ko wa minus mẹ, eni mwẹ ni, uwa rhie ẹre, uwa cancel ẹre. Enọ ikan Bridget Osasuyi, ẹgẹ, a rhie ẹre yọ. Akpọn Osa ne erha ye rre agbọn, Osa khu uwu ọmwa, a ya tie ẹre. Bridget Osa khu uwu ọmwa, khian khuẹn. Nọ nya mwẹ ne ima ya ma. Ẹ, ẹ, wo ma. Ẹ, ẹ, lale. Wẹ wo, yẹ mẹ, u disturb me. Ba gbọ wọn yo. Nọ nya mwẹ, ni tama wo. Ni me, i ọgua. Wo ya te. Amo wa. Gẹ, I ta. I gha rhie imina, ọ mwẹ ne ọ mwẹ ne a khuẹ khian, I gha rescue, I gha rhie iye. Aso, I wa take risk, ke ẹzẹ, a die ruẹn. Wẹ vbe aro na miẹn wẹ ye ise emwa nẹ, I do ye gha conclude ẹre, the mission. Ọgọdẹ, ya ka tie ra ẹdẹ a mu nẹ. O, iji. Yeah, man. Wa, wa, wa. Hey, mommy. Wa, wa. Madam, wo wa? Kabala, mommy. Kabala. Wa kare. Bridget! Dọmọ na hu. Emwi na tama wẹ vbe ẹdẹrriọ, ẹ nu. Bridget! Sir. U ya mu ẹre ne u ta sẹ? Iye! Ebe ka gẹdẹgẹdẹ na. Vbene ọ kere sẹ na. Iye! Lari, wa kede. Igwe. Africa pa. Uwa kede. Africa pa. Eti ra na ti juẹ. Bridget! U fi wẹ ghere. I ka tama wẹ nẹ wẹ, after the girls you go to jail. Ọ ma gbe gha nẹ. Bridget! Iye gha, nọ nya. Wẹ, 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 iye, ọwa na. Wẹ, wẹ, wẹ. Aya la wa, oya. Oya. Iye ra mwẹ. Daddy, ọna mẹ ka bet olele wẹ rrie agbọn. Ne ọ na wa waste ya vbe rrie na, oya move. La ọna na. Wẹ, wẹ, aya la wa ya. You go to jail. Umwegbe na, u rhie ne imẹ ye egbe. Iye, iye. Ọmọ kẹkẹ ne mu do, ẹki nọ kẹkẹ ne mu o, ye, ye. Àwa nọ ne enikaro, àwa vbe nọ ne Osa ne udazi. Okiekie a ya rẹn, a ya kọn. Ẹ ya khuẹ vbe. Hàn? U ya wẹ ya rrie egbe na, but u ya tua sense wan ni kpa wẹ nọ. Wẹ vbe egbe ba ye wẹ. Irẹn ghẹ mwẹ wẹ o. Zẹvbe a wẹ wa nọ, vbe da boyfriend nọ, ọ ya do do. Sokpan ẹ ma mwẹ, ẹ ma. Vbe I yu ẹ? Rhunmwuda iye mwẹ khọ, ọ wa miẹn ne ọ ya disgrace mwẹ. Embarrassment ni too much. Ọ na wa ko wa gbe mwẹ vbe street, wa ya sẹ owa ẹre. I yu ẹ ne ọ ghi yu ẹ ni wọ kere. Wẹ, I yu ẹ egbe ba nọ ẹ. Egbe ba ni yu ẹ, egbe kan ẹ. Ọ wa la uhunmwu nẹ, enọkhun ọ ghi ru. Ẹi de ọmọdé gha rre evba, de gha wu kpa kevbe. Wẹ te wẹ rẹn vberriọ, u gha gba egbe ne iyuẹ. Ma, wo mẹ. Boyfriend uwẹ na nia, a na nia. Irẹn winna. A na miẹn wẹ iye uwẹ wẹ mu gie ne ọ ya rre evbare, ne ọ ya ru ọkpọkpọ ọnii ọghọ. Ekherhe mẹ ya blame you, irẹn winna. Baba, ọ wa je school na ye, graduate nọ, eh? Nọ ya graduate, this one wa ye na, ọ ke gualọ iwinna, ọ ma miẹn, ọ ma miẹn baba, ẹ tọ ma te nọ winna, ọ ma miẹn iwinna. Ugbẹn vbe irẹn, wẹ ghi rẹn ọ ma miẹn iwinna, ọ graduate nẹ. Ẹ i gualọ ọghe ra o, nọ na miẹn igho kherhe, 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 kherhe. Ẹ na, ẹ wẹ, emwa ni kpurhu ọre, ẹ ya rre ẹvbo na. Ni graduate vbe wẹ ta ẹbọ. Iran ni ke gualọ iwinna, ma miẹn iwinna. I ma miẹn iwinna. Sokpan, iran lele iran gualọ ọkpa aro igho a la ẹkpo. Ka mẹ boyfriend wẹ ni, iran wo love ẹre. Ọ gualọ ọkpa aro igho a la obọ. Mọ vbe wẹ guan. Ohan. Ne mu ne ọ ya wẹ ne gọọmenti. Ma o, ẹ o ya vbe fo egbe kherhe. Ohan. Mọ vbe, ọ la mọ, wẹ guan, ide wẹ. Ẹ i wẹ gbe ma, a ni wa, a i wẹ, a be gbe nẹ. Ẹkiala boghe, ọmọ kẹkẹ ne mọ do. Ẹki nọ kẹkẹ ne mọ ru o, ye, ye. Confirm, confirm. Àwa nọ ne ni ka o, àwa vbe nọ ne Osa ne udazi. Okiekie a ya rẹn vbe a ya. Ija! Iwu imẹ vbe ye table. Nọ yan ye. Ọkọ wọ na, a wọ ya die yi. Ẹ ma gie ọrẹ a. Iya! Ẹ o, igho wa miẹn vbe subscription. I wa subscribe aka rẹ ibiẹka na. Wa i file megabyte, wa guọghọ ẹnẹ, wa wẹ ne wa ya do ra le evbare. Ẹ, ne imẹ do re, ne u rhie ọkpa deke. U rhie ọkpa deke. A wa gbuẹ, abi? Ne I do rhie ọkpa deke. U rhie u. Ọya, la wowo. Erha mwẹ vbe iye mwẹ. Ọmọ iye mwẹ ma, ọ ma ye egbe mwẹ na gberra mwẹ la wowo. Iran vbe suẹn, iran vbe suẹn, iran vbe suẹn. Ẹhẹn, iran vbe suẹn. Vbene iran suẹn a? Abeg, sẹ mẹ a, disturb me la wowo, disturb me, ẹ yọ wẹ ya disturb me. Vbene iran suẹn a, vbene iran suẹn a gbe a. If you cross my path, eh? I vbe winna, I vbe rhie igho gie madam. I winna, I rhie igho gie madam. Areva nẹ. Even erha madam sef, ọ vbe rre mwẹ na, I vbe winna, I rhie igho gie madam. Eh? Erha uwẹ zua o, iye mwẹ, erha uwẹ muan. Wa kherhe. Igue, igue, igue wa stage. Iye, u ma rẹn vẹ do. Kaka, I ma rẹn odẹ na la rre do. Uwa zua, uwa zua. U ma rẹn vẹ do. So, eni ma vbe ru na, na ma vbe wise. U ke kpa vbe uwa rre. Uzua, ọse mwẹ, uzua, uzua, you need to wise up, eh? You need to wise up, eh? Ọdafẹn madam ni, ẹhẹn, ẹdẹrriọ, ima na rre ni. Ọdafẹn madam wa go, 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 ẹdẹrriọ ni, eh? Ene wa rre otọ tita la wẹ ghe, ẹ wa ghe. Eh? Ẹ wa ghe, bẹ ọ ye tuẹn bẹ ya vbe rhie vbọ. Ya vbe rhie vbọ na, I vbe rhie vbọ, I vbe rhie gie madam. Ẹhẹn. Ọni wa rre ugbọ nian. Iye. Areva ni. I rhie wẹ bodo khu igho, I ma rhie wẹ bodo tota, ni do a gha ru rẹ. Hẹn, areva ni. Areva. Uwẹ like emwi ne uwẹ ya rre emwa na, eh? Ne madam na lu ọmwa, anyhow. E madam ya lu ẹfe. Mẹ rre emwa na, wa mu imẹ, eh? Abẹ ọni sẹ nu. Wa mu imẹ, I ma dede, ọni dede jo wa. Ọni sẹ. Ma ọni a mu mwẹ jo wa, ka, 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 wa mu mwẹ. Hey. Wẹ o, uwẹ ke kpa Africa rre ne uwẹ gha o. Uwẹ gha yo, ma vbe wise, ma ye do. Iye ko wi mẹ de ke na. Uwa zua, uwa zua. Ọni ma vbe sẹ nu, a vbe do ro mwẹ ba. Uzua, uzua. Ma vbe wise, ma vbe test ọke kpa. Ọdafẹn madam, wa wẹ a mu. De nọ irọ. Erha madam rre baba na ya vbe lovbiẹ ẹkẹ. La wo wa do kpẹlẹ erha vbe ye vbọ. Iye vbe ma gbe erha vbe wa. La wo wo. La wo wo. No concern evbare. A jẹ gbe 20 vbe owa na. La wo wo. Yes. Iwinna, I wa mu ni, I vbe winna obọ. Ma gbe u ti gue mẹ, gbe na mu ye keta. La wo wo nọ yan, la họ. Bare, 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 bare. Bare, bare. Ọgua na miẹn na yi. A rhie ọgua ne egbe ọghọmwa, ọgua ne egbe ọghọmwa, igba iwa ya vbe viẹ owa. Iye, Jesu na ya ni. Ẹkiala moghe, ọ ma kẹke ne emọ do, ẹki nọ kẹke ne emọ ru o, ye, ye. Okay, o, I khama wẹ, vbene I measure eba na, I khama wẹ. I take the measurement na, ẹki aro. Emwi gha nẹ. Ọ gha nọ gha ya. Ẹ kẹrẹ ọ vbe ya sẹ. Ye emwi ya gha nẹ. Eh? Ẹghẹ ne the protector ni, ọ na gha yọn mwẹ ana. It's 20,000 naira. Ọ gha na rre pipe, 15, 10, depends. Emwi ya wa khian times two nia. Ẹ gia wo. Ẹmwẹ times two. La ni sẹ, ki ẹ kpa ma wa gba, ki a vbe ya winna nọ, winna nọ, nọ. Ya wo ye. A wẹ mẹ vbe ọ na. A wẹ. Aye, yẹn do mianmian. Lare miẹn ẹghẹ ni, ẹmwẹ na wan deghẹ ẹmwẹ ti yan. Wẹ vbe de sọkọsọkọ. Iran wa tie ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ. Wa si ẹzọ ne uwa sunu wa efa yi. Ba i ku sẹ, ọ te do wa wẹ do a wẹ ọkpọ, ọ te do a sa mẹ ne uwa vbe ẹghẹ ni. Mẹ wẹ gha bẹghe ima vbe ẹghẹ ni, wẹ gha gba akotọ. Wẹ ma na gba akotọ. Wa gba akotọ. Mama was once a girl. Wẹ carry a girl. Ya. Imẹ sẹ vbe na sẹ. Iye vbe ne ọ ghẹ ẹmwata. I mu ẹtin yan, imẹ wa gele wa ru ẹmwẹ ẹkoto a dee. Ọvbokhan mwẹ, ọvbokhan mwẹ ne imẹ gha tie ẹre ni, ọ ghe okpunu. Sokpan ọkpa nọ, I mu ẹtin yan wẹ wa yan obẹn da mẹ khin. Ọ wẹ I ma ye school, irẹn mwẹ emwi ne iran ya eva, irẹn ya mwẹ ya ru, ne I wẹ ọghomwẹ ni, ne irẹn wẹ ọghe irẹn ma wa gha ọse kẹkan. Ọ ma. Ọmọ te iran wa yan obẹn da wẹ. Ọ wa yan obẹn da khin. Ọma, wẹ ne ọ ta kpa. Wẹ gele te wẹ mwẹ ẹtin yan na. Ejo, wa ọta ne I ye ma ne mẹ re. De emwi ọvbehe rrọọ ne imẹ a saba ya kha wẹ I ru ẹmwẹ ẹsa yọ, I lu ẹre. I ru ẹmwẹ o. Ọma na, mẹ na wẹ mẹ a mu ẹtin yan khuẹ ne uwẹ. Zẹ evba nẹ, ne ọ gha vbe khan wẹ. Wa rrie. Wẹ sẹ ye, wẹ zẹ? Ọma, ya ka sẹ mwẹ protector na ya nẹ. Ima rre ma wa ni. Ya gu ẹkpo amwẹ ne ima gba ta na, imẹ ẹtin yan na. Gele? Hey, mẹ, wẹ sẹ Iva. Wẹ sẹ? Iva, wẹ toast mẹ ne ovbi wẹ na. Ẹ wẹ jẹ bẹ. Kọye. Imẹ ẹtin yan, ọ wẹ ẹtin yan fi o. Imẹ ẹtin yan ne ọ ya rọnmwẹ Osa yi. I mu ẹkhuẹ ne ọ miẹn mwẹ. Ẹ ma, ẹ mwẹ protector mẹ kọlẹ tọ, banaba. Ẹ mwẹ imẹ ẹtin yan na mẹ wẹ ne imẹ ta. I ta ẹmwẹ. Ya mu imẹ ẹtin yan, ya mu ẹkhuẹ nẹ. Ẹ rọnmwẹ Osa yi. Ọna ne uwẹ ya ye ọnii, ọna ne uwẹ ya ye. Ọnii mi wọ ọmwa ne ọ graduate university, ẹ wẹ mu na vbe ya. Ne ọ graduate university ne mu na vbe. Wẹ mi wẹ ta mẹ. Ghẹ, mẹ ọ ye primary school, mẹ ọ ye secondary school, mẹ ọ ye university. Mẹ ọ ya ga yọ ba vbe NYSC, I na be pass out. Then after all this while, after all these things, ni ka una, ya wẹ, man, on a very good day, wa gba ya gba agreement ya ro na. Ye bu ye be ye ne school ba. Ẹ jẹ́ kí wọ́n insult me. Ẹ ma mẹ mi wa gbọn dẹ ọnii. Ah, ọmọ ọkọ na graduate. I mean, so many graduates no, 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 we hairdresser. Ẹ ọnii, ẹ ti gu ẹgbe, ọ ghẹ zọ, ẹ ti gu ẹgbe. Ẹ mo sẹ ni na te egbe wo mẹ ni, ọ i mẹ tu wẹ. Ẹ, mọ mi vbe ni mẹ ye na, mọ mi vbe a to wẹ, wẹ na mẹ ye mẹ ni ye ni, egbe wo mẹ ni. De tu wẹ mẹ go ba, mọ to mu igho yọ mọ. Ẹ, I lele wẹ a die owa, I gha re, I wa gu ẹre rọ emwa na. Ẹ i ma fi lele ta. Ọnise, vbene ọ khẹ wẹ, a zẹ gbe ẹzẹ, ọ ma dun ẹyan mẹ. Ẹ ti fi lele ta. Ẹ? Yes, sir. Tọ. Ẹkiala moghe, ọ ma kẹke ne emọ do, ẹki nọ kẹke ne emọ ru o, ye, ye. Awa nọ ne enikaro, awa vbe nọ ne Osa ne udazi. Okiekie a ya rẹn vbe a ya kọn. Yes, baby, what's up? Toro toto wẹ mẹ, wẹ ya ta wẹ desi, ba wẹ si ma. All right, I'm coming. Ẹni ka sẹ vbe agbọn, ọna ma ka eni ghẹ fe. So wa nẹ. Wa wo ọmwa, a wo nọ ọmwa. Emwi rhirhi khama ọmọ na nọ te na ke find mwẹ na. Anything ni ru nẹ egbe nọ ru, ọ khian ru. Wa ni ikpia ne obọ gbe ni, wa ni lu ẹbo ya miẹn ikhuo igho ni, wa kere evba o. Ẹdẹ ya ọghe oyi, ẹdẹ ọkpa ọghe na rẹn, ẹdẹ ibo iyẹn de o na duza. Oh, yes. Ẹse, wẹ ma te rre vbe okiẹkhu. Ọyẹn ọkpa nọ fi vbe iba ẹre, ẹmwẹ part 2, iye. Wẹ wa ọse, a vbe fun uwẹ na tẹn mwẹ, wẹ vbe sẹ viọ eso a rrie Africa. Baby, wẹ guan na, vbọ sunu ra? Abo ma like ne I na do visit wẹ. Do ma want ne a rrie owa rẹn. Wẹ ma like ne ọ mu, wẹ guan na. Ẹ gu mwẹ guan, gu mwẹ guan, gu mwẹ guan. Ah, mẹ ma ka khama about land mwẹ. Ẹ na, ọ ka tama mwẹ ghe u do otọ uwa sa yọ. So? Evba mwẹ iran ya gbe, iran ya gbe olu yọ, eh? Iran ya gbe olu yọ? Yes. As in, avbe nọ. Because ma rere develop, eh? Avbe ra nọ a? Just do the same, the community people. Otọ ne uwẹ do na sa. The way I just get so my head dey hot, eh? I don't just want talk to anybody. I just received call from Africa just now. Oh no. Iran wẹ iran ru na, ya vbe ra, iran ma bu iran ne iran settle, as in, na vbe bu avbe community, iran vbe, na vbe ghe na ru yọ. Oh. Amen. Ivbi ehia na na, eh? Which one be the ehia na? They said they need the sum of 1.2 million naira. 1.2 million naira. Amen. Ah, obi ama mi oni. 1.2 million, what on were they as a jine? Hey, igho ni ẹ, ẹ kẹrẹ ẹ, ubi na miẹn ni. Ọna ẹta na. Man, I have to find solution, man. Oh. Ẹni mẹ ye na. Na me kun stress. Oh, man. Ubi ẹ na wẹ mẹ nene igho. Ẹ mẹ na ha mu wẹ ni mi, I mean, I could have solved the problem myself. Oh, shite. Ẹ ti mẹ vbe mẹ igho vbe rriọ, eh? Ọma, ọma, ya gualọ solution yọ, ya gualọ emwi ọkpa ni a ru yọ. Oh, what about you? But if you get anything wey you want to, you do, not the same way. You no get money for hand. Ah, you no go man, I beg you, go and take a small one. Oh, mama, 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 okay. Ah. Ọmọ igho eso ni a te rhie gie parents mwẹ. But a te ya carry enu ne borrow. If you wan give me money, no dey tell me say you wan give me money borrow. I go go help me, help me, man. I'm not your boyfriend. What is it? Fine, fine. Ah. It's okay. Ya rhie enu. Ya rhie enu na, then we mu ọgho do la rre, ya rhie enu. Ah, wa rhie mẹ. Wa ka di dẹnu wa rhie mẹ. Ọma na, a die owa mwẹ vbe akhuẹ. Na do wa wa kue. Eh. Ite only re, I dey come your house before. But those your brothers, when the way ya, you know, I no fit come your house again. Mama, mama, mama. Ya rhie appointment vbe akhuẹ, ọ da around 10 o'clock, ya tie vbe odori. Oh. Okay. Smile for me, baby. Eh? Awẹ, awẹ, wa mo, wo ni mo se. Eh? Okay, na egbe na, baby dey no amo. Wa baby, egbe díẹ̀. Ẹdẹ ya ọghe oyi, ẹdẹ ọkpa ọghe na rẹn, ẹdẹ ibo iyẹn de o na duza. Eh, na, ẹho kpa na, nọ sa tie, ne wẹ, ọgbọn ne wa gbe gbobọ kakabọ ẹre, iwẹ da, ẹmwẹ na nọ na. Emwi ne ọ ya, emwi ne ọ ya rre wọn iwẹ, rhunmwuda Imuẹtin yan. Imuẹtin yan. I do ghe wẹ, Osayi ne Imuẹtin yan zẹ ọse, ọmwa. Kevbe wẹ, owa ne ọ bọdi mẹ vbọ, a i rhie ye otọ, a i rhie ye ukhunmwu ne Imuẹtin yan. Ba mwẹ Osayi, Osayi nọ, ọ wa, Imuẹtin yan sẹtin wa yi mẹ jọ kene gbe ne Osayi. I ghi wa ra vbe eva wa do imẹ ku yo ne ọ gbọgọlọbọ khian, ne ọ do ho owa, ogie nọkhua nọ. Ọ rre ba, ọ do miẹn ima, ọ miẹn ẹre ne irẹn do mu igho ye Imuẹtin yan, te irẹn a rrie. I na wẹ ọma, ọ i ke wọ ni ne ọ ka do miẹn ọnii. A ke ọ wa iguẹ guan nẹ, ọ ke ya viẹ emwa rẹn rre. Sẹ wa bọ khia. Ẹ pardon mọ. Yọ tẹ. Ẹ bọ sir. Ne mọ Edosa, the iron bender. Kọ rua. Ẹ bọ sir. Emwi ya fẹ ne uwẹ ta na, I ma mu ẹn o. Sokpan, owẹ vbe mu khian wẹ wa hia, wẹ gha ma ẹn nia, ọ rẹn na na. Ah, a vbe tama ra, ẹvbo ibiẹ ọre ma khin, ma na rẹn emwi ne ọ khẹke ne ovbi ima. Wẹ na te tọ na ni gu mẹ te yan nọ. Ẹ tama imẹ khuẹ ne uwẹ. Ẹghẹ ne imẹ ghẹ na mu imẹ khuẹ ne uwẹ vbe ẹghẹ ni, ọ vbe ka tama imẹ. Ẹ dẹ gbe ọwẹ mwẹ ye wu ni rhie iko kigẹ, ẹ ni lele ghe ma rrie ugbo. A wa rrie ovbi odẹ ovbi odẹ la, a do a mu mwẹ khuẹ nọ na. Ẹ mẹ gu ẹbọ na ni, ibiẹlẹ nia, ugbo yeye na. Ke dẹ mu. Ẹ dẹ wẹ na gha wa tama wa. Muẹtinyan. Muẹtinyan. Sir. Iyuẹ, ọ wẹ ru iyẹn guẹguẹ. Muẹtinyan. Ẹ mẹ vbe bẹghe ne Osa vbe wa na na. Ọ ne Osa na wa wẹ wa koko otọ rre, wa kakabọ rẹn egbe sa yọ. I do ghẹ wẹ, Osayi ne u zọrọ sẹ ne ẹkpo ma rhie adiẹ, ọ ma mu egbe agbọn. I rhie otọ ye okhunmwu vbe owa, I ghi mwẹ emwi rhọkpa vbe owa ba mwẹ ne u ya khuẹn gie Osayi. Ọmọ mwẹ dẹ ne ọ ma mu egbe agbọn ne ọ gualọ emwi obọ okhuo, ọ wẹ ya sẹtin dọlọ okhuo ya. Kevbe wẹ ọ vbe gu agbọn vbe guẹ emwi, ẹ i nọ. Ẹ i na fẹko wa kpa, I na ya rinmwian ne Osa vbe owa. Ọ la ne ọ bu mwẹ rre. Wẹ ya rinmwian. Ẹ, te ya rinmwian nian. Ya, a vbe gua. Okhuo rinmwian okpia. Ne ọ dee, ne ọ dee ghe ne Osa ne ọ do mu igho ye ọmwa. Ọ rre emwa ba. Ye. Baba, wẹ ru ma na. Mo ṣe ẹre na. Udu odi, a miẹn emwi ya ru mwẹ ru. Ikpa ikpoto. Baba, imẹ ne Osa, ne Osa, ẹ rhunmwuda mwẹ na rre. Wẹ. Ne do ye vbe disrespect wẹ, baba. Ne Osa wa gualọ okhuo ne u khian rrie. Uwẹ vbe te u khian gu erha mwẹ si ne I ye mwẹ. Jesu. Vbe ọ ghi mẹ mu ẹtin yan? Osayi mwẹ ko khẹ mwẹ evba ni. Ẹ wa like ọmọ, Osayi mwẹ i khian. Jesus. Hey! Muẹtinyan! Wẹ si a ni mẹ. Wẹ si Muẹtinyan ni mẹ. Wẹ si Muẹtinyan ni. O de fa ni yan. Amọ, amọ nọ. Edosa wa ti ọkpa tẹ. Wẹ rre ba ẹre. Uwẹ do press vbe okhuo a, wẹ tọ wẹ do rrie. Mẹ ta ne wẹ ba nẹ mẹ. Ẹmwẹ Muẹtinyan ya mwẹ rre o. Muẹtinyan, a i kẹgbẹ o. Alao, ẹmwẹ Muẹtinyan ya mwẹ rre o. Tọkuẹ. Yeah. Tọkuẹ. Ya ta mẹ. Wa. Wẹ lu da wọn na. Kẹ wa si. Ya fẹ ya mwẹ rre. Hey, don't move. Boy, go sunu. This is why I don't marry you. See, I dey vex where I dey here. Me never fit tell you say make you give me small thing. Which one you dey use me dey talk up and down? You wait time, I wan wait time. You tell the time in the arena. I no go pay house rent. I no go chop. I no go fuel my car. When we eat balance, madam. Wọ́n kọ́ madam, wọ́n kọ́ kọ́, wọ́n kọ́ rẹ̀ wẹ̀. Don't tell madam, mami. Wọ́n kọ́ rẹ̀ wẹ̀. Wọ́n kọ́ madam. Who be your madam? Wọ́n no baff. Baby, everyone. Good morning. Till they worry you. Irun wẹ gha gbe, gha sanu odun, wa kama baby, you are trying to be ada, ada, ada. Egbọn wẹ. You all love it, boy. When you respect yourself, eh? If you don't get anything wey you wan give me, make you pass it come outside. But what they were? They can't go any how much with you. Oh, we can't go here. Come on, yeah, we need to baby, you are trying, baby, you are trying. Okay, can you pay more? Baby, Mudia, eh? This 500 euro. Eh? Egbọn mu wẹ. Ọ wẹ ne miẹn 500 euro ya o. Inu ọ i kẹ mu wẹ. Eh? On 200 nọkpa I wa gu mwẹ na, eh? Okay, ọ wẹ ne mẹ, ọ na sẹ mẹ ya pay house rent. Ni vbe mi ya pay transport, na. Wetin, you no dey use your own sense. Which one be una kpa kẹ obọ wẹ? Which one, wẹ? You no dey use your sense. You just get sense. Who mu wẹ for? I no be your boyfriend. Iya sa na wẹ, I tell you, you are trying, you are trying. Okay, okay, yeah, wetin you come dey do for me in return? Eh? Give me, una dey use una sense. Wẹ mẹ wan? Na, baby, every Leave am. Why you dey do like that? Baby, na. Eh? Why lọ ẹmwẹ wẹ? Why ẹmwẹ wẹ fua? Are you not my love? We'll find solution, don't worry. When we may love well. I love you too, darling. Okay? Don't worry. So, my darling, wẹ miẹn a five card na, wẹ ya the bus card, wẹ ya transport a rrie owa, you understand? Yeah, wa tọ, my love. Koyo, koyo, wa tọ. So, de nu amọ. Wa ni ikpia ne obọ gbe ni, okay, just wait for that coming, okay? Wa ni ya ni kpo igho ni, wa kere evba o, eh. Ọmọ mi. Ẹdẹ ya. Wa watch television. Emwi rhọkpa ni ru. Te mu evbare wẹ ima ko ru. Aye evbare. A wẹ dẹ ma unu, uwẹ ma wẹ sunu. Ye, ye. Du wọ kpa ijuẹ ye biẹ kpo wa ni, vbene a na wo. Vbe a like ẹre ra? Eh? Avbe igho ne u gbele, u wẹ okpia vbo na. Uko ke ya mu erha mwẹ rre. Vbene u ya mu mwẹ rre. Wa ya wẹ vberriọ, ọ wa, ọ kakabọ ye mwẹ. Vbene u ya live life na, e ye mwẹ, e ye mwẹ ye. Du wọ kpa ijuẹ biẹ ye okpo wa, vbenian, vbe a like ẹre ra? Ọ ye wẹ a ye. I ma like ẹre. Avbe emwi eso ne u na, I ma like ẹre ye. I ma like wẹ wẹ ghe. Mẹ ọkpa, I ho ni vbe a mwẹ ọtẹn erha or ọtẹn iye. Ọni sẹ ivie, ẹ ivie. Ya wọ ọnii nu, ọ rhie wẹ ya ghe owa. Ah, kabọ. Ọnii emwi ne u wọ. Kabọ ye. Ọni wẹ. Ẹ ye. Ọ ma ya wẹ ghe. Wẹ. Ya wẹ ghe, ẹ ivie. Ya wẹ ne u tama mwẹ. Ẹkiala boghe, ọ ma kẹke ne emọ. Man, I'm a bit. Ẹki nọ kẹke ne emọ ru o, ye, ye. Àwa nọ ni ka. Wa do rhie evbare. Wa do rhie evbare. Ẹ ma wa ka rhie evbare. Ọbọ na wa vbe iye uwa, iye uwa gbe. A wa wi madam wa. Wa, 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 wa. Madam. Mọtian. Ọnọ na na wẹ na wẹ iye uwẹ ọ fọsẹ okpia ye egbe na. U ma na wẹ vbene ọ khare, mẹ a khian mu ya yọ. U ghẹ kue yọ ẹre. And ọdọ ma kọlọ owa ne ọ ya rrọọ, mu hẹ mu yọ. Vbene ọ gbe akpa kẹra, te ẹmwata ma mwẹ. Wẹ gele wẹ mu. God forbid. Ma wẹ mu ẹn o. Cha wẹ te gbọn wẹ, ma gbọ tan ye. Wẹ kpẹ wẹ mu ẹn, wẹ rhie mwẹ vbe mu. Ọmọ emwi ya na, ọmọ egbe so vbe ya mu ni, vbene u vbe ya bring mwẹ dẹ, vbene u ya gu mwẹ guan. Wẹ wẹ mu ẹn, wẹ rhie mwẹ mu. Te igho ne te rrọọ sef, ẹ te ima gha rrie Eko, Abuja, mẹ ya start, mẹ ya swing life of vbe odọ. Avbe ọyanghan yanghan iye nẹ, na ya ghi vbe miẹn ọẹn. Aye. Uniẹn. Ogele mwẹ ọse mwẹ ọkpa. Ọ vbe ọse irẹn ọtiọnrẹn, viọ ebe kẹ vbe obọ ne iran do mu ọmwa, wẹ nene ẹghẹ ne iran mu wẹ, irẹn ghi yo, so iran gualọ ọmwa so urgent ne ebe ne iran ya expire. If that is the case now, you can take the chance. Avia. Gualọ eke ne ọ na ya mu okhuo vbe ne iye khọ. No. Be gbele wo nẹ. Egbe wẹ gbo mwẹ, don't talk like that. Wẹ gbọn ẹmwẹ na. Eh, ọ ma wọ mwẹ. Yeah. Mẹ miẹn mwẹ so nẹ. Ọ rre vbenian, gẹfẹ ne iran rre obọ, iran gha ye vbe rre, iran do ma rre. Mẹ gbe ma sẹtin vbe a ye vberriọ. U na tama mwẹ ne I mudia khọ wẹ. Wẹ vbene I rhirhi ta ẹmwẹ, I rhie wẹ. I will wait, I mudia khọ wẹ. Provided you assure me wẹ all my waiting will not be in vain. Iran wa mudia khọ wẹ at the end of the day, do wọn wẹ ne u ma rre ọmwa vbe odọ ni. I will wait. A gha sẹ usẹ vbe agbọn, a ghi miẹn oya ne a ghi re, a ghi miẹn usẹ ne a ghi sẹ. Ẹghẹ mwẹ gha sẹ, I ta omu odukhunmwu, uwa rre odaro. Come, brother. Wa Amẹzẹ. Ma Amẹzẹ. And wa no stay. We stay. Any Mẹ. Da nọ tama wẹ. Ya, gbe okhuo wan ne ọ tama wa fua. Avbe, vbene imẹ vbe wẹ ne emwa ni ban ma wu wẹ. But ya wu wẹ, my sister. Imẹ gualọ iyogua. Ah, wọn na. Emwi ọ khian gu ẹ, ọmwẹmwẹ. Ghe ne ọ ye, ọ i na wẹ ne ọ ma ta kele ibiare, wa zua. Mẹ khọ ne madam Muria, abi iran gie wẹ rre. Hẹ, Osanobua mwẹ o, wa do ghe o, ghe mwẹ khuo khuo. Egbe ọ na miẹn o, emwi khian gbu ẹ. Imẹ khọ ne madam Muria, hẹ, iran gie wẹ rre vbọ. Wa zagha emwi ọ khian gbu ẹ, gbu ẹ family wẹ. Mẹ ye si. Erha na wa vbe ye wa. Mu nẹ dede ma kaka. I kele tama wẹ iwinna na, risk wa rrọọ. Ẹo, na miẹn na bẹn, ilo na fe nẹ vbọ, ẹ i mẹ. Iye khọ wa do aro vbiẹ mwẹ. Baba ye, eri ma ye khian sẹ, ma wẹ ne ya fẹfẹfẹfẹ nẹ. Vbene uwa wẹ ne ọkpa uwu wa do mudia mẹ, erha mwẹ ọre I ye nẹ. Ọ do mudia mẹ, ọ do deba mẹ vẹ ẹbọ. Ọ si ẹre na, ọ do tama uwa. Ye, baba. Wẹ ti yan? Mẹ do ya san, ẹ te a vẹ ẹbọ ya vẹ, ẹ te a mu ẹbọ ye, ya wẹ vbene I do, I wa bọ la wa egbe ku wẹ kọn lọghọ I do san ni. A okpẹ ọkhuo ne ọ gu ẹzi ovbi ne u mu egbe vbe ebo, a ghẹ gban nọ. Ya sẹ egbe ọbo. Wẹ ti yan? Wẹ ti yan? U bẹghe vbe ebo. De lawyer wẹ, dọ lawyer wẹ na do sign. A wẹ gban ne lawyer nọ gbe ebe ni nọ, a ya rhie vbe ebo ni. Dọ wa bọ na wẹ ne I do na sign. Ọbo ni, tọ khian ru tẹ. Tọ khian gbe ebi oro wẹ ne ku. Wẹ to kpẹ nọ ghi mẹ lele uwẹ khian na nian, a wẹ gban, a wẹ ta kpa na, a wẹ gban. Wẹ ti yan? Wẹ ni mẹ wẹ ni mu agbọn mudia, ni mu mudia nu, na agbọn ma mu ma wẹ. Ni dọlọ wu yi. Ne ẹ fo wọ dọ suọ otọ vbe ne ọ ma. Uwẹ o, ighẹ wẹ bo rrie. Iye, ẹvbo ebo. Na wẹ ne ọ jo, ọ ma jo rre, a ma wẹ ne a wọ ẹ jo, ẹ ghi dee. Wẹ, ẹvbo ebo rrie ni te uwa ho owa o. Agbọn wẹ egbe ma wẹ, agbọn ma ma wẹ vbe dia, ẹvbo ma wẹ vbe ebo. I ma miẹn lẹ da, de tu khian ho owa, da agbọn ma wẹ. Wẹ rhie obọ ẹdọ agbọn ma wẹ. Wa fe ẹfe mwẹ. Wa fe ẹfe mwẹ. Wa vbe rhie obọ ye gu mwẹ iye. Mẹ na wẹ ne imẹ ne I ma de rhie igho ne uwẹ rhie kẹ vbe obọ rre, u rhie igho rre, u rhie naira rre. Mẹ wẹ ne I rhie obọ kan ni rhie dandan ni ya de vbe ye egbe dandan ni vẹ. Tua ho ẹvbo ebo ne uwa ni. Ọmọ ẹtin yan. Wa bọ, wa bọ ya vbe egbe, wa bọ ya vbe. Wa ho, wa mu ẹre ẹvbo ebo. Wa yo yọ, ọ da, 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 ọ za mẹ da. Ẹ, wẹ na ma wẹ bọ a gbo ẹku wẹ kọ ma ba si ẹ, wa wẹ so na wa gbo. Ọmọ, I ka rẹn ghe uyo, I ka rẹn ghe ulele mwẹ, baba. Ẹvbo. Ovbi mẹ te mwẹ, ima ru wẹ te mwẹ. Ẹ i re rhunmwuda ivbi ẹre kha wẹ ẹ khian sẹ nuẹn. Ẹ i re kha vberriọ. Wẹ do kpokpo, wẹ do kpokpo. Wẹ wẹ, I'm a deacon in the church. Ẹ ọnọ gha do a, ẹ do a ta lele khian wẹ, mẹ deacon. Ivbi ọmọ ọkpa rrie so so place ya sẹ nene ne obọ ebe wẹ ne ọ travel a rrie keke ne ọ rrie a rrie. Ẹ khian ma. Jesu, ọ gha gbe ọkpa. She will quarrel with me, ọ gha. Over quarrel. Baba. She will quarrel with me. Jesu go quarrel with me, my dear. I don't know. Iwẹ vbe ẹvbo sokpan, ọmọ ni dia bo Osanobua. I can't offend Jesu. Ọtẹn mwa ne bo, emwi a ye na. Iya ma, ya je. Kọ, my brother, wa ru wa kpọn. Kọ. Kọ, egbe nọ. Ẹ, iye te nẹ mwẹ. Ya o. Lucky ama gia bẹghe rọkudọ. Ẹ, nọ sha. Ọtẹn wa nokhuo ni wa si a de bo ẹni vbe dọ ni, ne ọ wa lu ẹvbo na ghi takun vberriọ. Baba, gia mu odọ fua. Uwẹ ne u gba ọtẹn mwẹ nọ dẹ. Ọtẹn mwẹ nọ dẹ, ọ tie si gba nene. Ye kuan egbe wọ e. My brother, ima sọ. Mẹ ne ọvbokhan. Eh? Eke wa rhirhi wa sẹ vberriọ nia. Egbe vbe wẹ mẹ. My brother, ọni obọ ẹkan ẹ. Ẹ sẹ obọ ẹkan. So do wa find solution about this thing. Boy, yeah. Imẹ na kike wọn ẹ. But ti ma no, mama tell ma kike wọn ẹ. Ọ bọ ye winna vberriọ nia. Akpọn ẹ, akpọn na wa je na. Akpọn kọmputa na. E church akpọn ya ghi jo na nia. Hẹn? Ẹ o, dẹdẹ kọ na. Gbẹnẹ vberriọ ni, nọ wa ya nọ tẹmẹ. Iye, ẹsi iye ki takun. But ọ vbe try, wa vbe try, wa vbe tie vbe ki gbe. Wọn understand me na, so wa vbe gue gun. No be ma tie abi o. Ọtun wẹ nọ, ovi ju wẹ nọ. Nọ, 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 ma tie ya. Ma wẹ ọtẹn mwẹ nọ diọn, obọ ne ima wa gualọ ẹvbo na. Ma gualọ. You mean it? Eke ne ima rre na miẹn, ẹbọ ne ọ ya dọti ima yi. Ọ, cinema na fan nọ. Ujẹghẹ, so wala, cinema, wala, ọ na fan nọ. Wala, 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 because since ọ ẹ tu mẹ. Irẹn mwẹ ebe, ẹ vbe ebe, emwi ọ sunu, ọ sunu. Ẹ bẹtẹ na ka kpe, ẹ wa ka kpe na ji. No be small issue that day na. You your run comot. My brother, e don tey, e don tey wey men start to dey carry load na. That their manya, that your manya feel that you carry that small babe, na man go take straight that waist. No na. No na, man need to straight waist na. Hey, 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 guy, guy. Yeah, the phone, the phone. Ọsẹ wo ga betu. Ọsẹ wo ga betu ni awo ya ti ọsa. Guy, guy, tell you, I no get joy, eh. Uwa khama, uwa khama, ne ọ ya ọtẹn mwẹ, eri mẹ ja, mẹ khọ na rẹ do awa, mẹ khọ na rẹ do awa. My guy, wẹ ne wa tama wẹ, guy, a gha ye miẹn, Osanobua wẹ wẹ ye miẹn, a gha ye miẹn, uwa tama rẹn, ke ne a rhirhi miẹn, a gha ye miẹn, erriọ a guọlọ aro. Wẹ ne I tama wẹ na, so, u tama mwẹ dọ ni wọn. Osanobua wẹ sẹ wẹ ye miẹn, ẹ ye miẹn, a gha ye miẹn, erriọ a guọlọ aro. Iran jẹ, mẹ khọ na rẹ do awa, but mẹ tama wẹ. Ya tama, ozẹ do a miẹn wẹ o. Chief Ayiro wọ obọ, la wọ obọ, gun iran gba ọgbẹ, la wọ obọ. Ọni wẹ vbe mu o, ẹ gie ọni brother ọse mwẹ, wa gie ọse ba, ya gba oghẹ ẹre, ẹ worry wọn, ẹ gie ọni brother wẹ yeye. Ẹ, and I vbe tama ẹn na wẹ wa gha zẹdẹ a do a gu ẹre ọkpọn, bu vbe sẹ evba ma levba gu mwẹ guẹ. Ya, wẹ wẹ mẹ wa gua wa lele ẹ kakabọ, ya gha wọ ni. Ya gha wọ ni. Wẹ sẹ kakabọ. Sokpan ọkpa nọ sẹ mwẹ la wo wo, ghẹ mianmiẹn. Ghẹ mianmiẹn, ebọ na ma gbe, ghẹ mianmiẹn. Wọn ujo wa rre, wọn vbene uwa yi ẹ, wọn vbene emwi ya yi ọkekpa na, e ya. A gha sẹ usẹ vbe agbọn, a ghi miẹn oya ne a ghi re, a ghi miẹn usẹ ne a ghi sẹ. Ẹghẹ mwẹ gha sẹ. Ogberra, erha vbe ọmọ gba ti stand. Ọ wẹ anybody at standing. So far, na wa dey responsible. Wey dey 18 years. Okay. Ya wẹ, mudia. Wa wẹ. It's okay. U promise me o, wẹ ya ya ko ya. Ya break your heart. Wẹ ma tama, mudia kẹ wa. Ẹ gha biẹki. Sẹ biẹki, o ni kẹ. Mẹ mi biẹki, o ni kẹ before kiss ẹ. Ẹ ma wo ko sẹ ma kẹ. See, I will promise. Ọghe ọtẹn ima ne okhuo na, better be careful nẹ. Ne ọ wa mu ebo ni iran wẹ iran tie Osaizẹ, ne ọ wa mu dada yun. U ma understand mwẹ, my brother. Ẹmwẹ na ni wẹ tie mẹ ba na, mẹ ka vbe zẹ vbe iyovbi mẹ a tie wẹ. 'Cause ẹmwẹ vbe fi iyọ mwẹ họ vbe ẹvbo ne ima ye na. Vbene ọtẹn mwẹ ya zẹ ne ebo ẹre ni, iran wẹ ebo ni vbe zẹ vbe iro, vbene iran gha mu ọtẹn ima ne okhuo ne ọ khu ima kpao vbe owa rẹ. Ne ọ ghi di mẹ vbọ, de te ọmwẹ ghe rriọ ọ ru ima, ọ wa si ima Italy. Ma wẹ sọrọ ni ma wa ru odọ, ma wa wẹ sọrọ ni ma wa ru odọ ni. Ọmwẹ emwa na, ewe erọ na ya forward. Since then na, ọ wa si ima Italy, since then na ya viọ ima rre na, a duro wa fo na, vbene a duro wa fo na, igho yi labọ. I na wa vbe do change, I na wa miẹn uhunmwu dan na. Adesuwa ne te ye emwi ye ya ku. Ẹyin wa, iran ghi abandon ye. Is that what he mean not? We are with my boy now. My brother, wẹ ne mẹ ke gualọ boy na? Ya sẹ gbọ ọmọ si ọkpa ne ọ yan, ne ọ gẹdẹgbẹ, wa vbe gẹdẹgbẹ, ọni wa vbe tie chẹ chẹ lele. Ẹdẹ ne I miẹn ọni vbo, na wa khọmọ ni. 'Cause rhunmwuda imẹ rhie abẹ lele egbe. Ẹdẹ ne I miẹn vbo, I rhie abẹ ma ni. Na, ọ mẹ nọ ki wẹ, ẹ i ne Osaizẹ mẹ miẹn, a gha i mẹ miẹn, my brother, miẹn wẹ boy ni ye for life, for regret. You understand? Ije te ọ vbe da na, ma mi go de gẹ vbe owa. I nọ te vbe ya nian. Iye vbe ti mẹ. Ọ gha de sẹ uwa na, baba. I to ghe ma wẹ, ẹ ma ka bọ du. Imẹ ru ẹ tie nẹ, u ka guẹ guan nẹ, but a ye vbe tie ẹre. But ọmọ ẹghẹ na a wẹ sẹ, eh? Ebo ẹre ne vbe ma muẹn, irhi ne ọ ya gualọ ọtẹn ima, ẹbo ne ọ ya gualọ ọtẹn ima, isiri ima vba ọ ra, eh? Iran mu mwẹ ne iran mu mwẹ rrie owa. Ya miẹn nene Osazẹ vbe. Ọkpa wẹ Osazẹ, ọkpa ku ma Osazẹ. Emwi a sunu da ọkpa ma evba. Emwi a sunu da ma evba, eh? Ya tuma. I to ma wẹ. Ya tuma vbene egbe mwẹ yin ẹ oghe, eh? Emwa na na, u mẹ be, wẹ te iwinna, wẹ te iwe chọrọti, nothing, nothing. Then na duro wa, na duro ma wa fo, na duro ima wa fo since then na. Ni a wa ya stop ima wa duro na. Igho ghi rrọọ, isuse ghi rrọọ. Baba, ẹyẹ nọ te vbe cover nọ ma nia. Ebo na wa do mu, ebo na wa do rhie family rre. Baba, ni mẹ is, as in, ni mẹ ya ghọghọ na. Ebo ni, ẹ mẹ be.